Үтүө күнүнэн, күндү биир дойдулаахтарбыт, таатталар. Бу Три семерка такси опера Новгородов Көстөкүүн биһиги бүгүн атласпыт ранецтарбытын тиэйдибит кини массыынатыгар үрдээх үлүгэр түгэнник биһи көрдөһүүбүтүн ылынан манна кэлэн тиэннэ. Онон бу биэһин устуука ранеһы ыыттыбыт. Онуттан бүгүн киэһэ массыына айанныаҕа. Оннуттан түргэн оҥостук бу ранецтар ытык күөлгэ тиийэннэр билиҥҥи буола турар баһаарга туһалыахтара диэн эрэнэбит. Онно онно бэйэн эттэххэ бүгүн эмиэ хүрбэ түөт доброволевиһы ытык күөлгэ автобуска тиийэммит эмиэ ыыттыбыт. Онон бу куоракка олорор таатталар биир дойдулаахтарбыт үп-харчы бырахсаннар бу ранеһы атластыбыт. Оннуттан ол доброволецтары ыытыыга, хомуйууга тэрийдибит. Кытаатын, анаатын түһэримэн, барыта тэҥҥэ буолуоҕа.